មាត្រា115កំណត់ហេតុស្រង់ចម្លើយការស៊ើបអង្កេតបឋម Record of Interrogation Preliminary Inquiry ការស្ដាប់ចម្លើយនីមួយៗត្រូវមានធ្វើកំណត់ហេតុ A written record shall be established for every interrogation កំណត់ហេតុត្រូវដកស្រង់ដោយត្រឹមត្រូវតាមចម្លើយរបស់បុគ្គលពាក់ព័ន្ធ The record shall accurately reflect the responses of the relevant person ក្នុងករណីចាំបាច់មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចហៅរកអ្នកបកប្រែដែលបានសម្បត្តិតាមសាសនាឬជំនឿរបស់ខ្លួននឹងបកប្រែឲ្យបានត្រឹមត្រូវ The judicial police officials may call for an interpreter, translator who shows fears under his religion or belief to interpret the responses as accurately as possible. អ្នកបកប្រែមិនអាចត្រូវបានជ្រើសរើសក្នុងចំណោមនគរបាលកងរាជអាវុធហត្ថឬបុគ្គលដែលពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងរឿងជាមួយទេ In any case, the interpreter shall not be selected from the police, military police, or any person who is involved in the case. យុត្រា116ការខកខ្លួនជាប់សង្ស័យ Police custody of suspect កាលណាការស៊ើបអង្កេតបឋមតាក់ទងនឹងបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមនោះបទបញ្ញត្តិនៃចំពុកទី3ស្តីពីការខកខ្លួននៃចំពុកទី4ស្តីពីការបញ្ជូនខ្លួននៃមាតិកាទី2ស្តីពីការស៊ើបអង្កេតករណីជាក់ស្ដែងក្នុងគន្លឹះនេះត្រូវយកមកអនុវត្តមាត្រា119អាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចបង្គាប់ឲ្យប្រគល់វត្ថុជូនម្ចាស់ដើមវិញ Competent authority to order return of seized items ព្រះរាជអាជ្ញាមានសមត្ថកិច្ចបង្គាប់ឲ្យប្រគល់វត្ថុដែលចាប់បាននៅក្នុងពេលស៊ើបអង្កេតទៅម្ចាស់ដើមវិញប្រសិនបើវត្ថុទាំងនោះពុំមានប្រយោជន៍សម្រាប់ការសម្ដែងការពិតនោះទេនោះហើយប្រសិនបើកម្មសិទ្ធិលើវត្ថុនោះគ្មានការជំទាស់អ្វីប្រកបប្រជាទេ The royal prosecutors can order the return of an item seized during a preliminary inquiry. He will do so if those items are not necessary as exhibits and there is no serious dispute over the ownership of such item. ប៉ុន្តែវត្ថុដែលមានគ្រោះថ្នាក់ចំពោះមនុស្សឬចំពោះទ្រព្យសម្បត្តិដូចជាអាវុធឬជាផ្ទុះព្រមទាំងវត្ថុដែលត្រូវបានកាន់កាប់ដោយខុសច្បាប់មិនអាចប្រគល់ឲ្យវិញបានទេ However, any item that is dangerous to persons or to property, such as weapons or explosives, or any item which is illegally held may not be returned. Such items shall be seized and deemed as property of the state or be destroyed. វត្ថុទាំងនោះត្រូវរឹបអូសទុកជាសម្បត្តិរដ្ឋឬត្រូវបំផ្លាញចោល ក្នុងករណីមិនព្រមប្រគល់ឲ្យវិញទេអ្នកប្តឹងអាចប្តឹងតវ៉ាទៅអង្គព្រះរាជអាជ្ញាបាន In case the prosecutor refuse to return a seized item, a complainant may appeal to the general prosecutor. ព្រះរាជអាជ្ញានិងអង្គព្រះរាជអាជ្ញាគ្មានសមត្ថកិច្ចក្នុងការប្រគល់ទេកាលណាមានការចោទប្រកាន់ធ្វើឡើងនៅចំពោះមុខយុទ្ធនាការស៊ើបសួរឬយុត្តិធិការជំនុំជម្រះ The royal prosecutor and the general prosecutor are not competent to return seized items during a judicial investigation or trial court proceeding. ព្រះរាជអាជ្ញានិងអង្គព្រះរាជអាជ្ញានៅតែមានសមត្ថកិច្ចកាលណាការស៊ើបសួរត្រូវបានបញ្ចប់ដោយសេចក្តីសម្រេចលើកលែងចោទប្រកាន់ជាស្ថាពរ The royal prosecutors and the general prosecutor regains their competence if a judicial investigation is completed by a final non-suit order មាត្រា120ការប្រគល់វត្ថុដែលរឹបអូសជូនម្ចាស់ដើមវិញ Return of seized items seized រឹបអូស to take something quickly and keep or hold it កាលបើតុលាការដែលទទួលពីបណ្ដឹងបានចេញសេចក្តីសម្រេចមួយជាស្ថាពរហើយពុំបានសម្រេចសេចក្តីលើការប្រគល់វត្ថុដល់ម្ចាស់ដើមវិញទេនោះព្រះអាជ្ញាឬព្រះអង្គព្រះអាជ្ញាមានសមត្ថកិច្ចទៅតាមករណីនីមួយៗដើម្បីសម្រេចដោយឯកឯងបើលើពុំពាក្យសុំឲ្យមានការប្រគល់វត្ថុដល់ម្ចាស់ដើមវិញនោះនៅពេលដែលកម្មសិទ្ធិនៃវត្ថុនោះពុំមានការជំទាស់អ្វីជាប្រកបប្រជា If a case has been finally decided by the trial court but the court failed to make a decision on the return of a seized item, the royal prosecutor or the general prosecutor can decide at his
discretion on the return as long as there is no serious dispute over the ownership of the such item មាត្រា121ការសម្ងាត់នៃការស៊ើបសួរ confidentiality of judicial investigation ការស៊ើបសួរត្រូវតែជាការសម្ងាត់ The judicial investigation is confidential បុគ្គលទាំងឡាយដែលចូលរួមក្នុងការស៊ើបសួរជាពិសេសចៅក្រមមេធាវីកណ្ដាលបញ្ជីនគរបាលកងរាជអាវុធហត្ថមន្ត្រីរាជការអ្នកជំនាញអ្នកបកប្រែគ្រូពេទ្យនិងបុគ្គលដែលមានសមត្ថកិច្ចដូចចែងក្នុងមាត្រា95ត្រូវរក្សាការសម្ងាត់វិជ្ជាជីវៈ Person who participate in the judicial investigation, especially prosecutor, judge, lawyers, court clerks, judicial police and military police officials, civil servants, experts, interpreters, translators, medical doctors, and other persons mentioned in Article 95 shall maintain provisional confidentiality. Court clerk កុលាបបញ្ជី Clerk, a person who works in an office dealing with record or performing general office duties. មន្ត្រីរាជការ Civil servants ប៉ុន្តែការគោរពនៅការសម្ងាត់វិជ្ជាជីវៈមិនអាចជាឧបសគ្គដល់ការប្រើសិទ្ធិនៃការការពារខ្លួនឡើយ However, such provisional confidentialities may not be used as an obstacle to the right of self-defense. យ៉ាងទៀតព្រះអាជ្ញាអាចធ្វើសេចក្តីថ្លែងការណ៍ជាសាធារណៈកាលណាខ្លួនយល់ឃើញថាព័ត៌មានដែលផ្សព្វផ្សាយពីរឿងណាមួយនោះជាព័ត៌មានមិនពិត Moreover, the royal prosecutor is entitled to make the declaration in public if he considers that false information in a case has been published. Entitled អនុញ្ញាត allow to give someone the right to do or have something ការបំពានលើការសម្ងាត់នៃការស៊ើបសួរគឺជាបទល្មើសដែលត្រូវប្រន្ទានទោសតាមច្បាប់ព្រហ្មទណ្ឌជាធរមាន A breach of confidentiality regarding a judicial investigation is a misdemeanor punishable under the criminal law in force មាត្រា122ការបើកការស៊ើបសួរ Commencement of judicial investigation ការស៊ើបសួរត្រូវតែធ្វើឡើងដោយខានមិនបានចំពោះបទឧក្រិដ្ឋចំពោះបទមជ្ឈិមការស៊ើបសួរអាចធ្វើក៏បានឬមិនធ្វើក៏បាន A judicial investigation is mandatory for a felony however it is optional for a misdemeanor Mandatory describes something which must be done or which is demanded by law កាតព្វកិច្ចដែលខានមិនបានត្រូវតែធ្វើដោយខានមិនបានមាត្រា123សមត្ថកិច្ចដែនដី Territorial jurisdictions សមត្ថកិច្ច authorities of an official organization to make and deal with especially legal decisions ចៅក្រមដែលមានសមត្ថកិច្ចគឺចៅក្រមស៊ើបសួរនីតិកន្លែងបទល្មើស Competent judges are the investigating judge at the place of a criminal offense ចៅក្រមស៊ើបសួរនីតិលំនៅឋានឬទីសំណាក់របស់បុគ្គលដែលសង្ស័យថាបានប្រព្រឹត្តបទល្មើស The investigating judge at the place of residence of a suspected offender ចៅក្រមស៊ើបសួរនីតិកន្លែងចាប់ខ្លួនបុគ្គលដែលសង្ស័យថាបានប្រព្រឹត្តបទល្មើស The investigating judge at the place where a suspected offender was arrested ក្នុងករណីដែលមានទំនាស់រវាងចៅក្រមស៊ើបសួរច្រើនរូបនៅសាលាដំបងខុសៗគ្នាហើយទទួលបណ្ដឹងទាំងអស់គ្នាអំពីរឿងព្រមព្រៀងតែមួយដូចគ្នាទំនាស់នេះត្រូវបញ្ជូនទៅប្រធានសភាស៊ើបសួរដើម្បីសម្រេច Where there is a conflict of jurisdictions between investigating judges of different courts for instance the conflict shall be referred to the president of the investigation chamber for settlement វិវាទសមត្ថកិច្ចដែនដីរវាងសភាស៊ើបសួរច្រើនត្រូវសម្រេចដោយប្រធានតុលាការកំពូល The conflict of territorial jurisdictions between investigation chambers shall be decided by the president of the Supreme Court ការសម្រេចនេះបិទផ្លូវតវ៉ា That decision shall be final and definitive បិទផ្លូវតវ៉ា not able to be changed or improved final complete or best
មាត្រា125វិសាលភាពនៃការប្តឹង Scope of Complaint ចក្រមស៊ើបសួរទទួលបណ្ដឹងអំពីអង្គហេតុដែលមាននៅក្នុងដីកាសន្និដ្ឋានបញ្ចូលរឿងឲ្យស៊ើបសួររបស់ព្រះរាជអាជ្ញា The investigating judge is seized with the facts specified in the introductory submission ចក្រមស៊ើបសួរត្រូវស៊ើបសួរតែអំពីអង្គហេតុនោះប៉ុណ្ណោះ The investigating judge shall investigate only those facts ប្រសិនបើមានលេចអង្គហេតុថ្មីដែលអាចជាបទល្មើសព្រហ្មទណ្ឌនៅក្នុងពេលស៊ើបសួរចក្រមស៊ើបសួរត្រូវជូនព័ត៌មានអំពីអង្គហេតុនោះទៅព្រះរាជអាជ្ញា If during a judicial investigation new facts susceptible to be qualified as a criminal offence arise, the investigation judge shall inform the prosecutor. Susceptible, possible, able to be understood, proved, explained in a particular ways. Susceptible ព្រះរាជអាជ្ញាអាចប្តឹងសូមឲ្យចៅក្រមស៊ើបសួរធ្វើការស៊ើបសួរអំពីអង្គហេតុថ្មីនេះតាមដីកាសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរបន្ថែមបើគ្មានដីកាសន្និដ្ឋានបញ្ចូលរឿងឲ្យស៊ើបសួរបន្ថែមទេចៅក្រមស៊ើបសួរគ្មានអំណាចស៊ើបសួរអំពីអង្គហេតុថ្មីនោះទេ The prosecutor can ask the investigating judge to investigate the new facts by making a supplementary submission. If there is no such supplementary submission, the investigating judge has no power to investigate the new facts. How? ប៉ុន្តែចៅក្រមស៊ើបសួរមិនចាំបាច់សុំដីកាសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរបន្ថែមប្រសិនបើអង្គហេតុថ្មីនោះជាស្ថានទម្ងន់ទោសទៅលើអង្គហេតុដែលចែងនៅក្នុងការសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរដំបូង However, if the new facts only constitute aggravating circumstances of the facts already under judicial investigation, no supplementary submission is required. មាត្រា126ការដាក់ឲ្យស្ថិតនៅក្រោមការពិនិត្យ Placing suspect under judicial investigation ចក្រមស៊ើបសួរត្រូវតែដាក់ឲ្យស្ថិតក្រោមការត្រួតពិនិត្យនៅបុគ្គលដែលមានចង្អុលប្រាប់ឈ្មោះនៅក្នុងដីកាសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរ An investigating judge has the power to place any person specified by the introductory submission under judicial investigation ចក្រមស៊ើបសួរមានអំណាចដាក់ឲ្យស្ថិតនៅក្រោមការពិនិត្យនៅបុគ្គលគ្រប់រូបដែលមានតម្រុយច្បាស់លាស់ហើយស៊ីសង្វាក់គ្នាយ៉ាងខ្លាំងថាបានចូលរួមប្រព្រឹត្តបទល្មើសទោះបីជាគ្មានការចង្អុលប្រាប់ឈ្មោះនៅក្នុងដីកាសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរក៏បាន Moreover, an investigating judge may place any person under judicial investigation against whom there is precise and coherent evidence showing that such person is involved in the commission of the offence, even where that person is not indicated in the introductory submission. ចក្រមស៊ើបសួរមានអំណាចដាក់ឲ្យស្ថិតនៅក្រោមការពិនិត្យនៅបុគ្គលគ្រប់រូបដែលមានតម្រុយច្បាស់លាស់ហើយស៊ីសង្វាក់គ្នាយ៉ាងខ្លាំងថាបានចូលរួមប្រព្រឹត្តបទល្មើសទោះបីជាគ្មានការចង្អុលប្រាប់ឈ្មោះនៅក្នុងដីកាសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរក៏ដោយ No ចក្រមស៊ើបសួរអាចដាក់បុគ្គលនោះឲ្យស្ថិតនៅក្រោមការពិនិត្យក្នុងឋានៈជាចារីជាអ្នកផ្ដាំគំនិតឬជាអ្នកសំគំនិត The investigating judge may place such persons under judicial investigation as perpetrator, instigators, or accomplices of the offence. មាត្រា127ការស៊ើបសួរដាក់បន្ទុកនិងការដោះបន្ទុក Investigation of inculpatory or exculpatory evidence ចក្រមស៊ើបសួរបំពេញកិច្ចស៊ើបសួរទាំងអស់ដែលខ្លួនយល់ឃើញថាមានប្រយោជន៍សម្រាប់បង្ហាញឲ្យឃើញការពិតដោយអនុលោមតាមច្បាប់ An investigating judge in accordance with the law perform all investigations that he deems useful to ascertaining the truth. Deem យល់ឃើញថា to consider or judge something in a particular ways. The areas has now been deemed safe. ចក្រមស៊ើបសួរមានករណីកិច្ចស៊ើបសួរទាំងដាក់បន្ទុកនិងដោះបន្ទុក An investigating judge has the obligation to collect inculpatory as well as exculpatory evidence មាត្រា128ជំនួយរបស់កាលាបញ្ជី Assistant of Court Clerks សំណុំរឿងស៊ើបសួរត្រូវរក្សាទុកដោយកាលាបញ្ជី The case file shall be kept by the clerk
កន្លះបញ្ជីចម្លងលិខិតនីមួយៗនៃសំណុំរឿងតាមលទ្ធភាពដែលអាចធ្វើបាន If possible the clerk shall make copies of each record លិខិតចម្លងនេះត្រូវបញ្ជាក់ថាត្រឹមត្រូវតាមលិខិតដើមដោយកន្លះបញ្ជី The clerk shall certify that the copy records are true copy of the original សេចក្តីចម្លងត្រូវរៀបចំទុកនៅក្នុងសំណុំរឿងបង្កើតទុក The copy shall be kept in the reserve file គ្រប់លិខិតនៃសំណុំរឿងត្រូវតែបង់លេខដោយកន្លះបញ្ជីតាមលំដាប់នៃកាលប្រវត្តិ The clerk shall assign code number for all code records in a chronological order សំណុំរឿងនិងសំណុំលិខិតដែលបង្កើតទុកត្រូវរំកល់ទុកនៅក្នុងការិយាល័យកាលាបញ្ជីនិងនៅមន្ទីរចៅក្រមស៊ើបសួរឬនៅក្នុងបន្ទប់ណាមួយដែលតុលាការដែលមានលក្ខខណ្ឌសន្តិសុខគ្រប់គ្រាន់ The original records and the reserved copies of the records shall be stored in the clerk's office, in the investigating judge's office, or in any room of the court with sufficient security conditions. មេធាវីឬលេខាធិការរបស់មេធាវីត្រូវបានអនុញ្ញាតដោយចៅក្រមស៊ើបសួរឲ្យធ្វើការថតចម្លងដោយខ្លួនជាអ្នកចេញសហួយនិងក្រោមការត្រួតពិនិត្យរបស់កន្លះបញ្ជី The lawyer of his secretaries may be authorized by the investigating judge to copy the record at his own cost under the supervision of the clerk មាត្រា130ការចុះដល់ទីកន្លែងដោយចៅក្រមស៊ើបសួរនិងកន្លះបញ្ជី Travel to the sites by investigating judge and court clerks ចៅក្រមស៊ើបសួរអាចចុះដល់ទីកន្លែងជាមួយកន្លះបញ្ជីរបស់ខ្លួននៅលើវិសាលភាពនៃសមត្ថកិច្ចដែនដីនៃតុលាការជាដំបូងដើម្បីបំពេញកិច្ចស៊ើបសួរដោយខ្លួនយល់ឃើញថាមានប្រយោជន៍ជាអាចការពិនិត្យសម្ភារៈការចែកឆេរនិងការចាប់យកវត្ថុតាង An investigating judge may visit any site always accompanied by his clerk in the territorial jurisdiction of the court of first instance to personally conduct any investigative acts that he believes to be useful, such as site observation, search, and seizure of exhibits. Seizure ការចាប់យក taking the action of seizing something by force or with legal authority ចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវជួនដំណឹងទៅព្រះរាជអាជ្ញាអំពីការចុះទៅពិនិត្យនោះក្នុងករណីនេះព្រះរាជអាជ្ញាអាចរួមដំណើរជាមួយចៅក្រមស៊ើបសួរនេះ An investigating judge shall inform the royal prosecutor of this visit who may accompany the investigating judge ប្រសិនបើចាំបាច់នៃការស៊ើបសួរតម្រូវនោះចៅក្រមស៊ើបសួរអាចចុះទៅកាន់ទីកន្លែងជាមួយកន្លះបញ្ជីនៅលើវិសាលដែនដីជាតិទាំងមូលប៉ុន្តែចៅក្រមត្រូវជួយដំណឹងមុនដល់ព្រះរាជអាជ្ញាអមតុលាការជាដំបូងនៅក្នុងដែនដីដែលខ្លួនធ្វើដំណើរទៅកាន់នោះ When an investigation necessarily so required, the investigating judge may visit any site within the national territory accompanied by a clerk. The investigating judge shall notify the prosecutor of the court of first instance of the location of the visit beforehand. Beforehand, earlier than a particular time. ចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវធ្វើកំណត់ហេតុស្ដីពីប្រតិបត្តិការរបស់ខ្លួននេះ The investigating judge shall establish a written record of his activities មាត្រា131ដែលការចាត់ឲ្យស៊ើបសួរជំនួស Rogatory letters ចៅក្រមស៊ើបសួរអាចសូមឲ្យចៅក្រមផ្សេងឬមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ឬអង្គភាពនគរបាលយុត្តិធម៌បំពេញកិច្ចខ្លះតាមដែលការចាត់ឲ្យស៊ើបសួរជំនួសនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលមានចែងក្នុងមាត្រា173ដល់មាត្រា184នៃក្រមនេះ An investigating judge may issue a rogatory letter asking another judge, judicial police official or any unit of judicial police to undertake certain investigation activity under the conditions stated in Article 173 to 184 of this code. Undertake បំពេញកិច្ចការឬក៏ធ្វើ do undertake do
to do or begin to do something, especially something that will take a long time or be difficult. Students are required to undertake simple experiments មាត្រា132ការស្នើសុំឲ្យបំពេញកិច្ចដោយព្រះរាជអាជ្ញា Investigative actions requested by royal prosecutor នៅគ្រប់ពេលវេលានៃការស៊ើបសួរព្រះរាជអាជ្ញាអាចសូមឲ្យចៅក្រមស៊ើបសួរធ្វើកិច្ចស៊ើបសួរណាមួយដែលខ្លួនយល់ឃើញថាមានប្រយោជន៍ At any time during a judicial investigation, the royal prosecutor may request the investigating judge to conduct any investigative act that he believes will be useful. ប្រសិនបើចៅក្រមស៊ើបសួរមិនព្រមធ្វើតាមសេចក្តីសន្និដ្ឋានរបស់ព្រះអាជ្ញាទេនោះចៅក្រមរូបនេះត្រូវចេញដីកាបដិសេធក្នុងរយៈពេល15ថ្ងៃ If the investigating judge refuses to follow the prosecutor request, he shall raise a refusal order within 15 days ដីកានេះត្រូវមានសំអាងហេតុហើយត្រូវតែជូនដំណឹងដល់ព្រះរាជអាជ្ញាក្នុងថេរវេលាឆាប់បំផុត This order shall state the reason for the refusal. The royal prosecutor shall be notified of this order without delay. Order ដីកាប្រសិនបើចៅក្រមស៊ើបសួរមិនបានសម្រេចក្នុងរយៈពេល15ថ្ងៃទេព្រះរាជអាជ្ញាអាចប្តឹងដល់ផ្ទាល់តាមរយៈពាក្យសុំទៅសភាស៊ើបសួរដែលសម្រាប់ជំនួសចៅក្រមស៊ើបសួរ If the investigating judge has not decided within 15 days, the royal prosecutor can seize the investigation chambers who shall have the power to decide in the place of the investigating judge. មាត្រា133ការស្នើសុំឲ្យបំពេញកិច្ចដោយជនត្រូវចោទ Investigative action requested by charged persons នៅគ្រប់ពេលវេលានៃការស៊ើបសួរជនត្រូវចោទអាចសូមឲ្យចៅក្រមស៊ើបសួរធ្វើការសួរចម្លើយខ្លួនស្ដាប់ចម្លើយតាមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលវិន័យឬសារស័យសួរតទល់គ្នាឬចុះទៅដល់ទីកន្លែង At any time during a judicial investigation, the charged person may ask the investigating judge to interrogate him, question a civil party or witness, conduct a confrontation, or visit a site. The request shall be in writing with a statement of reason. ពាក្យសុំត្រូវជាលាយលក្ខណ៍អក្សរនិងត្រូវមានសំអាងហេតុប្រសិនបើចៅក្រមស៊ើបសួរមិនព្រមធ្វើតាមពាក្យសុំនោះទេចៅក្រមរូបនេះត្រូវចេញដីកាបដិសេធនៅក្នុងថេរវេលា1ខែបន្ទាប់ពីពេលទទួលពាក្យសុំ If the investigating judge does not grant the request, he shall issue a rejection order within 1 month after receiving the request. ដីកានេះត្រូវតែមានសំអាងហេតុនិងត្រូវជូនដំណឹងជាបន្ទាន់ដល់ព្រះរាជអាជ្ញានិងដល់ជនត្រូវចោទ This order states the reason, the prosecutor and the charged person shall be notified of the order without delay. ប្រសិនបើចៅក្រមស៊ើបសួរមិនបានសម្រេចក្នុងថេរវេលា1ខែទេជនត្រូវចោទអាចប្តឹងដោយផ្ទាល់តាមរយៈពាក្យសូមដល់សភាស៊ើបសួរដែលសម្រាប់ជំនួសចៅក្រមស៊ើបសួរ If the investigating judge has not decided within 1 month, the royal prosecutor can seize the investigation chamber who shall have the power to decide the place of the investigating judge. មាត្រា134ការស្នើសុំឲ្យបំពេញកិច្ចដោយតាមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលវិន័យ Investigative actions requested by civil party នៅគ្រប់ពេលវេលានៃការស៊ើបសួរតាមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលវិន័យអាចសូមដល់ចៅក្រមស៊ើបសួរឲ្យស្ដាប់ចម្លើយខ្លួនស្ដាប់ចម្លើយសាកសីឬស្ដាប់ចម្លើយជនត្រូវចោទសួរតទល់គ្នាឬចុះទៅដល់ទីកន្លែងពាក្យសួរត្រូវធ្វើជាលាយលក្ខណ៍អក្សរនិងមានសំអាងហេតុមាត្រា135ការបញ្ជូនសំណុំរឿងទៅព្រះរាជអាជ្ញា Transmissions of case files to royal prosecutor នៅគ្រប់ពេលវេលាព្រះរាជអាជ្ញាអាចពិនិត្យមើលសំណុំរឿងស៊ើបសួរឬស្នើសុំឲ្យបញ្ជូនសំណុំរឿងមកពិនិត្យប៉ុន្តែត្រូវមានភារកិច្ចបង្វិលសំណុំរឿងនេះទៅវិញក្នុងថេរវេលា24ម៉ោង At any time the prosecutor may examine the case file or ask for its transmission. In the latter case, the prosecutor shall send the case file back within 24 hours. មាត្រា136វត្តមានរបស់ព្រះរាជអាជ្ញាចំពោះកិច្ចស៊ើបសួរ Presence of prosecutor during investigating ព្រះរាជអាជ្ញាអាចមានវត្តមាននៅក្នុងគ្រប់កិច្ចស៊ើបសួរជាពិសេសក្នុងការសួរចម្លើយជនត្រូវចោទក្នុងការសួរតទល់និងការស្ដាប់ចម្លើយ The prosecutor may be present during the investigative act, in particular the interrogations of the charged person, confrontation and interviews.
ตามโดยสารประการต่างคลุนจิตามดังกล่าวนี้ตามเพลิงอันตรากรม Civil Party Applications by ways of intervention intervene การอันตรากรม intervention to intentional become involved in a difficult situation in order to improve it or prevent it from getting lost การสืบสวนត្រូវបានបើកបុគ្គលគ្រប់រូបដែលបានប្រកាសខ្លួនថាជាជនរងគ្រោះអាចតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីនៅចំពោះមុខចៅក្រមស៊ើបសួរបានគ្រប់ពេលវេលា After the opening of the judicial investigation, any person who claims to be victims of an offence may at any time file a request to become civil party to the investigating judge ការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីតាមផ្លូវអន្តរាគមន៍ធ្វើឡើងដោយគ្មានតម្រូវតាមទម្រង់ណាមួយឡើយ No specified form shall be required for the request to become civil party by way of intervention ការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីត្រូវបានធ្វើឡើងតាមលិខិតនេះត្រូវដាក់បញ្ចូលក្នុងសំណុំរឿង When a civil party request has been made in writing, the request shall be attached to the case file ការតាំងខ្លួនត្រូវបានធ្វើឡើងដោយផ្ទាល់មាត់ចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវធ្វើកំណត់ហេតុ When the request is made orally, the investigating judge shall establish a written record of it. ចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវជូនដំណឹងអំពីការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីដល់ព្រះរាជអាជ្ញានិងដល់ជនត្រូវចោទ The investigating judge shall notify the prosecutor and the charged person about the civil party application មាត្រា138 notify ប្រាប់បណ្ដឹងដោយមានការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនី Complain with applications to become civil party ជនរងគ្រោះនៃបទឧក្រិដ្ឋបទមជ្ឈិមអាចដាក់ពាក្យបណ្ដឹងដល់ចៅក្រមស៊ើបសួរមានសមត្ថកិច្ចដោយមានការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីពាក្យបណ្ដឹងអាចដាក់ក្នុងនាមជនរងគ្រោះដោយមេធាវី A victim of a felony or misdemeanors can file a complaint with the request to become a civil party with the investigating judge. The request may be lodged by lawyers on behalf of the victim. Lodge, store, ដាក់ Put something in a safe place. មាត្រា139ការបញ្ជូនបណ្ដឹងទៅព្រះរាជអាជ្ញា Deliveries of complaints to prosecutor ចៅក្រមស៊ើបសួរធ្វើការកត់សម្គាល់នៅការដាក់ពាក្យបណ្ដឹងដោយមានការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីតាមដីកា The investigating judge confirms the reception of a complaint with an application to become a civil party in an order ចៅក្រមស៊ើបសួរបញ្ជូនបណ្ដឹងនេះទៅព្រះរាជអាជ្ញា The investigating judge sent this request to the royal prosecutor ក្រោយពីបានឃើញពាក្យបណ្ដឹងដោយមានការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីព្រះរាជអាជ្ញាត្រូវបណ្ដឹងទៅចៅក្រមស៊ើបសួរតាមដោយការសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរ After seeing the complaint with an application to become a civil party, the prosecutor files an introductory submission with the investigating judge. ដោយការសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរនេះអាចធ្វើប្រឆាំងនឹងអាជ្ញាធិជនទោះបីជាមិនដឹងដោយមានការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីចោទទៅលើឈ្មោះបុគ្គលម្នាក់ឬច្រើនអ្នកក៏ដោយ The introductory submission may be made against unidentified persons even if the civil party name one or more persons ព្រះរាជអាជ្ញាអាចសុំដល់ចៅក្រមស៊ើបសួរកុំឲ្យស៊ើបសួរប្រសិនបើបណ្ដឹងអាជ្ញាត្រូវបានផុតរលត់ឬប្រសិនបើអំពើនេះមិនមែនជាបទល្មើសព្រហ្មទណ្ឌទេ The royal prosecutor may request the investigating judge not to investigate if the criminal action is extinguished or if the act do not constitute a crime. Constitute be considered as to be or be considered as something. This latter defeat constitutes as major setback for the government. ត្រូវបានពិចារណាជាត្រូវបានគិតជាក្នុងករណីដែលចៅក្រមស៊ើបសួរនៅតែសម្រេចស៊ើបសួរចៅក្រមព្រឹកនេះត្រូវចេញនៃការសម្រេចដោយមានសំអាងហេតុហើយត្រូវបញ្ជូនដំណឹងជាបន្តដល់ព្រះរាជអាជ្ញា In case the investigating judge contrary to the royal prosecutor request decide to continue to investigate, the investigating judge shall issue an order with a statement of reasons. The prosecutor shall be notified of the order without delay. មាត្រា140ការបង់ប្រាក់តម្កល់ទុក Payments of deposits
ដោយផ្អែកទៅលើធនធាននៃដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីនិងទៅលើការលំបាកនៃរឿងដែលអាចមើលឃើញជាមុនចៅក្រមស៊ើបសួរកំណត់តាមដោយការសម្រេចនៃចំនួនទឹកប្រាក់ដែលដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីត្រូវបង់ព្រមទាំងរយៈពេលដែលត្រូវបង់ប្រាក់នោះផង Based on the resources of the civil party and on the predicted difficulty of the case, the investigating judge shall issue an order fixing the amount of deposits to be paid by civil party and the time for payment. ប្រសិនបើដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីពុំមានលទ្ធភាពអាចបង់ប្រាក់តម្កល់ទុកបានទេចៅក្រមស៊ើបសួរអាចលើកលែងមិនឲ្យបង់ប្រាក់នេះបាន If the civil party is incapable to pay the deposits, the investigating judge may exceptionally not require payment of a deposit. ในการនេះត្រូវជូនដំណឹងជាបន្ទាន់ដល់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនី The civil party shall be notified of this order without delay. ក្នុងករណីដែលមានការបង់ប្រាក់តម្កល់ទុកដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីទទួលបង្កាន់ដៃដែលមានចុះហត្ថលេខាដោយប្រធានតុលាការព្រះរាជអាជ្ញានិងក្រឡាបញ្ជី For his payment of the deposit, the civil party shall receive a receipt signed by the court president, the royal prosecutor, and the court clerk. ប្រសិនបើប្រាក់តម្កល់ទុកមិនត្រូវបានបង់នៅក្នុងរយៈពេលដែលកំណត់ដោយចៅក្រមស៊ើបសួរទេពាក្យបណ្ដឹងដោយមានការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីត្រូវប្រកាសថាមិនអាចទទួលបានដោយចៅក្រមស៊ើបសួរ If the deposit has not been paid as fixed by the investigating judge, the request by the civil party shall be declared inadmissible by order of the investigating judge. ចៅក្រមស៊ើបសួរនេះសម្រេចតាមដីកាដែលត្រូវជូនដំណឹងជាបន្ទាន់ដល់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនី The civil party shall be notified of the order by the investigating judge without delay. ប្រាក់តម្កល់ទុកត្រូវបង្វិលទៅសាមីខ្លួននៅពេលបញ្ចប់នីតិវិធីលើកលែងតែត្រូវអនុវត្តបញ្ញត្តិនៃមាត្រា141នៃក្រមនេះ The deposit shall be returned once the procedure is completed except as provided by Article 141 of this code. ប្រាក់តម្កល់ទុកត្រូវតម្កល់ទុកនៅក្នុងករណីពិសេសដែលបើកនៅក្នុងធនាគារឬរក្សាទុកនៅក្នុងទីកន្លែងដែលមានការធានាសុវត្ថិភាពសន្តិភាពយ៉ាងរឹងមាំ The deposit shall be maintained in a special bank account in a bank or at any other place where there is maximum guarantee of security ទីកន្លែងនេះត្រូវជ្រើសរើសតាមការព្រមព្រៀងរបស់ប្រធានតុលាការនិងព្រះរាជអាជ្ញា This place shall be selected with the mutual consent of the president court of and the royal prosecutor មាត្រា141បណ្ដឹងដោយបំពានឬបណ្ដឹងដោយអូសបន្លាយពេលវេលា Abusive or dilatory request ប្រសិនបើការស៊ើបសួរដែលបានបើកបន្តពីពាក្យបណ្ដឹងដោយមានការតាំងខ្លួនជាបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីទៅបានបិទតាមដោយការលើកលែងចោទប្រកាន់ហើយប្រសិនបើចៅក្រមស៊ើបសួរយល់ឃើញថានីតិវិធីធ្វើឡើងដោយរំលោភឬដោយអូសបន្លាយពេលវេលានោះចៅក្រមស៊ើបសួរអាចសម្រេចតាមដោយការសម្រេចឲ្យដើមបណ្ដឹងបង់ប្រាក់ពិន័យរដ្ឋបវេនី When a judicial investigation open on the basis of a request from a civil party is determined by a non-suit order and the investigating judge considers that the procedure was abusive or dilatory, he may decide to impose a civil fine on the civil party not exceeding the amount of the deposit, impose បង្ខំ force to officially force a rule tax punishment to obey or receive ចំនួនប្រាក់ពិន័យមិនអាចលើសចំនួនទឹកប្រាក់តម្កល់ទុកឡើយ